Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte la suite de l'histoire de l'ours et de la poupée. L'ours et la poupée parcourent d'un pas décidé et joyeux les premiers kilomètres. Lola Belle est ravie de se dégourdir ses jambes. Après des semaines d'ennui sur l'étagère, Grizzly marche devant elle. Ils sautent de travée en travée sur la voie ferrée. Là-bas, il y aura la mer et surtout, il y aura Arthur. Tu vois, c'est simple, il suffit de suivre la voie, explique Grizzly à la poupée pour lui donner du courage. Oui, mais c'est loin, et puis j'ai mal aux pieds, commence-t-elle à se plaindre. Il faut marcher sur les planches et pas sur les cailloux, le label. Et c'est quand qu'on arrive, se met-elle à demander toutes les 10 minutes. Bientôt, bientôt, répond l'ours qui n'en sait absolument rien, mais espère que ce soit vrai. C'est quoi ce bruit? Je suis sûre que c'est la mer, lance Grizzly tout joyeux. C'est de plus en plus fort, on doit se rapprocher. Je te l'avais bien dit, sourit l'ours en se retournant. Il ne sourit pas longtemps. Un train fonce vers eux à toute allure. Grizzly plonge aussi vite qu'il peut pour pousser Lola Belle loin des rails dans le fossé. Juste à temps. Le monstre hurle fort en les frôlant. Reprendre le voyage est difficile après une pareille frayeur. Lola Belle se lamente, elle s'est écorché les genoux, a perdu ses lunettes. Grizzly aussi a mal partout, mais il ne veut pas se plaindre pour ne pas perdre courage. Arthur, il y a Arthur au bout du chemin. C'est tout ce qui compte, même si la nuit commence à tomber, même si chaque pas coûte un terrible effort. Un tunnel se dresse devant eux, comme une immense bouche grande ouverte. On ne va pas entrer là-dedans, s'écrie Lola Belle. Il le faut. La mer doit se trouver de l'autre côté. Tu n'en es même pas sûr, proteste la poupée. Si je te dis des prénoms, tu pourras peut-être retrouver celui de la petite fille que tu as oublié. Tu penses pas? Fait Grizzly en attrapant la main de son amie. Aglaé, Amandine, Amélie. Lola Belle ne l'écoute pas vraiment. Elle pense au rat qui court peut-être tout près. Béatrice, Bénédicte, Camille. Il y a peut-être aussi des araignées, des souris, songe la poupée. Alix, Maddy, c'est pas un prénom ça, pouffe Lola Belle. Clé à molette, sirop de concombre, ravioli. Arrête, Grizzly, tu dis n'importe quoi. Rit plus fort la poupée sans jamais lâcher son amie. Ananas en purée, scalope en citrouille. Arrête. Puis Lola rit. Et puis Grizzly invente n'importe quoi. Elle oublie sa peur et Grizzly ne parle pas de la sienne. Mathilda, elle s'appelle Mathilda, s'écrie joyeusement Lola Belle. Je m'en souviens maintenant. Ça existe comme prénom Mathilda, se moque Grizzly, alors qu'ils sortent du tunnel. Bien sûr, et c'est le plus beau de tous, répond la poupée. Grizzly ne dit pas qu'Arthur est 100 000 fois plus joli. Ils s'installent sous un arbre pour passer la nuit. Ils sont si épuisés qu'ils s'endorment immédiatement. Ils marchent toute la journée suivante sous un soleil de plomb. J'espère qu'on arrive bientôt. Je veux retrouver Mathilda, répète Lola Belle. J'espère que ce chemin va finir par arriver à la mer, songe Grizzly. Ils traversent des ponts en évitant de regarder en bas, ils franchissent des forêts, gravissent des collines, guettent des passages de train pour ne pas risquer de se faire écrabouiller. Et c'est loin, et c'est long. Enfin, l'ours et la poupée arrivent au bord d'une rivière. C'est ça la mer? Demande le label épuisé. Je ne crois pas. Il n'y a ni sable ni vague, et puis il n'y a pas mon Arthur, ni ma Mathilda. Je crois que c'est une rivière. Ce sont les rivières qui remplissent la mer. Si nous suivons le courant, nous y arriverons peut-être. Enfin, je crois. Tu crois, tu n'en sais rien, se lamente la poupée. Attention, le label, un crocodile. Mais non, gros balourd, c'est un vieux tronc d'arbre. C'est peut-être notre chance. Plonge avec moi, fait-elle en entrant dans l'eau. Ils passent la nuit entière, blottis l'un contre l'autre, accrochés aux branches du tronc qui dérivent sur l'eau. Une nuit sans réussir à fermer l'œil. Et si Grizzly s'était trompé, si la rivière n'allait pas vers la mer, c'est qu'elle devient large, cette rivière. C'est qu'il est de plus en plus ballotté, le tronc d'arbre, de plus en plus rapide, ce courant. Ce n'est plus la rivière, c'est la mer. Que c'est grand, que c'est vide, fait Grizzly en fixant au loin le bout de l'horizon. Que c'est grand, que c'est plein, souffle Lola en montrant les plages où les vacanciers s'entassent. Je sens mon petit Arthur, il n'est pas loin, murmure l'ours en avançant sur le sable. Je sens l'odeur sucrée de sa peau, et aussi cette petite pointe salée dans son cou, là où souvent il aime me coller le museau. Avec tout ce monde, comment peux-tu sentir ça? S'étonne la poupée. J'entends même son petit rire de cristal, celui qui me fait fondre de plaisir. Tu as raison, Grizzly. Moi aussi, je crois que j'entends Mathilda, je sens même le parfum si doux de ses cheveux roux.
J'y vais, Lolabelle, c'est là que nos chemins se séparent. Je vais retrouver mon Arthur. Adieu, Grizzly, je vais retrouver Mathilda sans toi. Je n'y serais jamais arrivé. Merci, mon ami. Ils pensent se séparer, mais sans comprendre, ils continuent à marcher dans la même direction, encore et encore. Et Arthur et Mathilda sont là, assis au bord de l'eau, à côté d'un château de sable. Le petit garçon et la petite fille jouent ensemble. Arthur, c'est moi, Grizzly, fait l'un. Mathilda, je t'ai retrouvée, murmure l'autre. Aussitôt les deux enfants abandonnent les tours et les remparts de leur château. Aucune importance si la mer monte et les détruit. Arthur se précipite sur son ours et Mathilda sur sa poupée. Grizzly blottit son museau dans le cou d'Arthur et Lolabelle se met à danser sur les genoux de Mathilda. C'est ainsi que cela doit se passer et pas autrement. Plus jamais ils ne se perdront. Plus jamais. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.